Nto ke sekobo bana. Le ge e ka timela nka se poste. Yane. Ke eng wena le hloga extra large? Fa motho o tlanka tjola le garebe botse mara. Rekere wa tseba ga ona tanki. Go na le motho o tjola le makhatsi mare ga a complain. Aga at least makatsu swana le dilo tša bothata le nto ke apilega. Wena mo go relationship o tlile ka lepono ka romoloi. Wena ka payday ga o mpone bjalo ka motho. O bolela le nna ka mokgwa o nyaka go ka re o taxi driver. Nswarele mami, never is a bushelete. Ge ke gole mo ke nagana go go ntšha. Okay baby, ka go swarela. O tlo ntšhetša kae? Okay babe. Wa ntshwarela o Jesu wena wa tseba wa balabala pepepepe o ka re wa repa ene o repa ga mo re se fela. Baby o tše o tlo ntšha ge o gola. Ke go ntšha go budgete dipuo. Iyo, gona nrekele dipenti. Ga ke sana dipenti. O shapo ga o sena penti. At least go na monna yo a tlerong o go apotše penti. Batho ba re ga o ntlhokomela. Le nna o mpale mo go batho bao. And as long as o sa ngatege feel ba tlogele ba bolele. Le hono se ka ntsholela. O apea ditšhila o ka re o apeela dimpša. Oh, o gotse bjale ke apea ditšhila rekere. Skarasa o tla ba speakera kwa ga geno. Hai mo o romaketa mpama. Monna wa seatlena ke mohlweile. So o rata black coffee dipuo. O rata black coffee dipuo. Uwanetha ile yabathu kamuka